Mwasawa inose madzulano yafika sonthaji makupatsani za nyengo. Kunazizira kwambiri madera ambiri a mdziko muno usiku wapitawo komanso lero mbanda kucha monga kuli nthipe kudedza koma unazizira kwambiri ni mulingo kwana 5, 6 kunyika ku Rumpi, 7 kumulanje mountain komanso kumwazisi kulilongwe unaziziranso kwambiri ni mulingo kwana 8. Pakali pano tuyembeza nyengo yopanda mitambo kupitira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yozizira usikuno ndi mawa pamene nyengo yofunda ikuyembekezereka madera ambiri mawa chakumasana. Mphepo yamwera ikhaso ikupitira kuomba pa nyanja zathu nthawi zina monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndete ntose amene timagwirisa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja nchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zili za chinyontho chochepa komabe zozizira. Moto usikuno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo yopanda mitambo ikhale kupitira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina. Mawa chimodzimodzinso tiyembekeze nyengo yopanda mitambo madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yachifunga madera ena makamaka omwe ali okwera ndi ena amuzigwa. Kuzaziziranso kwambiri mawa madera ena a mdziko muno monga kulilongwe kudedza kunzimba komanso kunzuzu ni mulingo kwanira 9 pamene nyengo yozizira pang'ono ikuyembekezereka kwa Ngabu kunsanje kumangochi komanso madera ena a mphepete mwa nyanja. Mawa masana tiyembekeze nyengo yopanda mitambo kudzapitirira madera ena a mchigawo chakumwera pamene nyengo ya mitambo yapatali ikuyembekezereka mchigawo chapakati kumpoto komanso mphepete mwa nyanja. Tiyembekezerenso nyengo yotentha kudzapitirira mawa masana kwa Ngabu ndi kunsanje ni mulingo kwanira 30, 28 ukalonga pamene nyengo yofunda ikuyembekezereka madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati ndi kumpoto kwa dziko lino. Mkusha lino lachinayi tiyembekezerenso nyengo yopanda mitambo madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira nthawi ya usiku komanso yofunda nthawi ya masana. Madzulo ano munali ndine Tapewa Khuta kumutu. Khala nozindikira dziwani za nyengo.